puasa ahli bait. Meunyoe keuluwarga-keuluwarga Rasulillah sebahagian. Meunyoe lagée kehidupan di Yaman, nyan Senin Kamis hana tinggai. Utamanya khusus keluarga Rasulullah. Siam ahlil baiti geukheun, puasa keluarga Rasulullah. Mai tanyoe kon keluarga Nabi, ka lheueh geutuléh lam kitab. Sunat bagi geutanyoe ureuëng Islam nyang kuat, nyang sehat, berpuasa hari Senin dan hari Kamis. Hai tanyoe inoe dayah teupon-phon tapeugah puasa Senin Kamis. Na ureuëng dayah na 300, nyang na nyang puasa 50 thon. Dudoe tailanya, ya hana puasa lhée 3 minggu hana bi bu. Puasa keudroe. Nah, daripada 3 minggu hana meureumpok, 3 minggu payah puasa. Nah, cuma nyoe alhamdulillah ka jalan bacut-bacut. Ada aneuk-aneuk miet, ya bayan. Hai aneuk miet, kali, puasa, puasa li. Seperti Daniel lah. Tiep uroe peuet goe buka puasa, peuet goe pajoh su. Pat nyang na khanduri gob nyang gampông na awaknyan. Tiep meureumpok ngon tanyoe nyoe ka trok keunoe goe, ka trok puasa lom juga. Hana peue-peue, ha? Oleh nyan lagée nyang ka neupeugah di likot doa berbuka, nyan beutatem baca tanyoe. Beutatem baca karena nyan keberkatan. Lagée Allahumma katsir khairah wa barik fima razaqtahu wa yassir lahu ay yaf'alahu khaira minhu wa qana'nahu wa qana'uhu bima a'taituka wa ja'alna wa iyyahu minasy syakirin. Nyan tanyoe ureuëng nyang buka puasa ngon makanan gob geubaca doa nyan. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dzahaba zama'u wa btalatil uruqu, ka habéh doa nyan. Oleh nyan tabaca, Allahumma katsir khairah. Ya Allah, perbanyakkan kebaikan ureuëng po makanan. Wa barik fima razaqtahu, ya Allah, neupeubeureukat bak barang-barang, bak rezeki-rezeki, bak harta-harta nyang ka Droeneuh bri rezeki kepada ureuëng nyan. Wa yassir lahu ay yaf'ala khairan minhu. Neupeumudah lé Droeneuh, ya Allah Taala, bagi ureuëng nyang ka geubri makanan kepada kamoe bahwa berbuat ia akan kebaikan daripadanya harta. Wa qana'nahu fima a'taitahu, ya Allah, neubri beukanaah ureuëng po harta di ateueh putra nyang ka Droeneuh bri kepada ureuëng nyan. Wa ja'alna wa iyyahu, ya Allah, neubri keu kamoe dan kepada ureuëng nyang bi makanan kepada kamoe, minasy syakirin, daripada ureuëng-ureuëng nyang mensyukuri kepada nikmat Droeneuh. Nyang ka teuntée geuteurimong lé Allah. Teuma tanyoe meunoe, taundang ureuëng buka puasa, bismillah nyang na keu pajoh ju. Teuliah geurok lagée idin. Hana soe pimpin baca doa. Sebenarnya, itanyoe i rumoh tatanyoe taamalkan. Nyoe lagée doa-doa lagée nyoe. Doa buka puasa, hai na tabuka puasa, na tapuasa itanyoe. Lagée doa nyan nyang beukam tuléh tapeuduek bak meja makan. Tayue tuléh siat bak ureuëng nyang jeuet tuléh, nyang gét tulésan tayue boh baréh-baréh. Tapeuduek ju bak meja makan teuh, peue keu iyue plastik, meunyoe meja plastik teuh. Nah, ataupun tapeuduek iyue kaca, mi tanyoe na kaca bak meja makan. Saboh kursi siôn doa. Hanjeuet tafai, tangieng, takalon, tabaca. Meunyoe teukeudi hana tausaha trok tingkat nyan, sama dengan óh watée hana jeuet di tanyoe, kon salah gob. Berarti tanyoe hana berusaha untuk lebih memahami, bacut treuk padahai. Meunyoe tatem tamah doa nyan, ka teuntée doa ureuëng buka puasa nyoe geuteurimong lé Allah. Ka lheueh tabeuet tanyoe likot hadis Rasulullah. Salasatun la turaddu du'auhum. Na lhée droe ureuëng nyang han geutulak doa ureuëng nyan lé Allah. Na lhée boh golongan manusia, doa mereka tidak pernah tertolakkan, kecuali kalau dia berdoa diistijabahkan. Nyang teuh lhée boh golongan nyan, nyang pertama as-saim. Ureuëng nyang berpuasa, baik puasa wajib ataupun puasa sunat. Nyang kedua, malikun adil, pemimpin yang adil. Nyan doa peumimpin nyang adil geuteurimong lé Allah. Sabab nyan ureuëng nyang geupeuadé droe bak pimpinan, gobnyan na amanah Allah Taala peumimpin, ureuëng hék that. Bék ilée tapeugah tanyoe jeuet keu peumimpin ureuëng ramé-ramé, peumimpin keuluwarga mantong susah. Beuban tanyoe di ateueh padum droe na keuluwarga teuh, limong droe. Berarti limong boh. Limong boh tugaih rayeuk na ateueh ulée geutanyoe. Nyan lheueh taibadat droe, payah taibadat keuluwarga. Jihad geukheun. Ureuëng nyang berusaha membela keluarga beuna dalam ibadat, berusaha beuna dalam ibadat, nyan ureuëng nyang bela-bela nyoe meunyoe maté geusyahid geubri lé Allah. Nah, ayah nyang geufokus geumita rezeki nyang haleue keu ahli geuh, keu keluarga geuh. Nah, óh lheueh nyan lheueh geumita rezeki geubagi sama rata sesuai lagée nyang geujue lé Allah Taala untuk kuat ibadat. Meuninggai geuh lé ureuëng syik nyoe. Meuninggai geuh lé ureuëng nyang peutimang nyoe. Ureuëng nyang peutimang ureuëng laén, wasa'a li armalah. Orang yang selalu berusaha memberi keamanan, ketenangan bagi ureuëng nyang beribadat daripada ureuëng-ureuëng nyang na lingkaran udeb geutanyoe. Fahuwa syuhada. Ha, maka ureuëng nyan meunyoe teukeudi meuninggai geuh syahid. Ureuëng muprang. Prang nafsu, prang iblih. Itu nyang kana tibron teungoh aneuk teuh. Alah, kaja, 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 kaja keuh. Ha, kawoe, kawoe, kawoe tan keuh. Walaupun treuk anté kabi ija, susah teuh lom. Ha, meunyoe teukeudi peubuet itanyoe pih alhamdulillah, hana ipeubuet nyang masalah teuh. Ha, oleh nyan nyang keulhée ureuëng-ureuëng nyang geulindong lé Allah Taala ngon geuteurimong doa, ha, lagée nyang geupeurintahkan dalam Al-Quran, lagée nyang ka neupeugah lé Nabi, mazalim. Ureuëng nyang terzalimi. Baik terzalimi tuboh, terzalimi harta, ataupun terzalimi jiwa geuh. Terzalimi perasaan geuh. Nyan meunyoe geumeudoa lé ureuëng zalim keu geutanyoe, nyan péng po teuh. Lagée ureuëng jameun kan na? Takalon lé geutanyoe ureuëng jameun, hom lé pat geumeurunoe lé, soe peurunoe, wallahu a'lam. Keubeue, keubeue itak lé ureuëng. Tah putôh phai ataupun lumo geutak lé ureuëng itamong lam lampôh gobnyan, hai lé ureuëng tak nyan mungken ka abéh saba geuh. Ha, ka keuh keujadian lagée meunan. Na keujadian jameun-jameun uroe jih, ma uroe nyoe hana tadong. Ha, tameudoa bék na meunan-meunan sabab nyan salah cit. Ha, nyan geucok ju breueh padé geupeusa dua. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, hai meudoa, ka meudoa bak Allah, soe nyang ilanya kah beugeubalah lé Allah. Han trok 7 uroe. Han trok 7 uroe patah pha ureuëng tak leumo. Ataupun patah jaroe. Ataupun na lah balasan Allah Taala. Nyang taneuk peugah kon ureuëng, binatang. Binatang, watée ka tapeugah haba, nyan ie mata imeuleng-leng bak ipeutheun sakét, peue na imeudoa peue hana, tapi keujadian. Na keujadian jameun, tapi lôn hana lôn ngieng. Ha, daerah Itunong itu. Ha, na ureuëng, iga nyan kibar, ha, galak geuh, galak droe geuh, geupeukaru-peukaru binatang. Ha, nyan nyang geureumpok kaméng, geureumpok keubiri, nyang geuboh minyeuk gah, geucék keh. Ih, peuluwang binatang. Ha, teuma tika meunan keuadilan Allah Taala sabe na. Ha. Dudoe bak geutanyoe panyang teurungkeng, isambui muka geuh. Ha, nyoe, angoh. Jadi, meunoe nyang keuneuk peugah. Geutanyoe udeb lam donya nyoe bék zalim. Adak barangkasoe. Adak barangkasoe bék menzalimi. Meunyoe nyang bahaya menzalimi perasaan ureuëng susah. Ha, karena geupeugah keujeuet roh dalam dosa ureuëng zalim nyoe, rayeuk dosa. Ha, tanyoe tapajoh makanan di rumoh. Makanan nyang tanyoe pajoh nyan iteupeue lé gob, lé ureuëng nyang deuk, tanyoe leubeh makanan di rumoh. Tatagun kuah, bée kuah tanyoe trok bak rumoh ureuëng gasien. Até tatagon keutie tak thuk su beulangong ngon aweuek. Bak talawok keutie, adakala su sendok bak tapajoh makanan. Itu pun oleh aneuk miet gasien-gasien ataupun aneuk yatim lingka rumoh. Itu lebih berdosa daripada engkau bermain gitar. Sehingga na kejadian nyang ka na kejadian si jameun. Nyang tareumpok kisah dalam kitab. Ureueng keuneuk jak haji. Na sidroe ureueng gobnyan na beulanja leubeh geubri lé Allah, geubeudôh geujak haji. Peurumoh gobnyan dalam keadaan meungandong di rumoh. Bak saboh uroe lé peurumoh gobnyan geucom bèe kuah sop, meunyoe bahasa tanyoe. Ha, eungkôt sie teuruboh. Geukheun lé peurumoh geuh, lé peurumoh ureueng neuk jak haji nyoe, "Hai yah, neujak mita lé pat bèe eungkôt sie nyan. Lôn hawa lôn keu kuah nyan. Ha, neulakèe bloe beu. Ha, kadang geupeubloe keu geutanyoe." Ha, teuma lé ureueng nyan bak sayang geuh keu aneuk, ha, bak sayang geuh keu peurumoh, geubeudôh geujak mita treuk. Ha, geujak mita, geujak mita makanan, geujak mita bèe eungkôt sie nyan, geujak lah gak seutôt pat. Dudoe geureumpok bak saboh rumoh ureueng gasien. Ka geuteupat sumber bèe. Geutamong lé ureueng nyang geuneuk jak haji nyoe, geutamong bak rumoh ureueng gasien na. Nyoe droen nyang tagun eungkôt sie teuruboh lam gampông nyoe. Nyoe. Neubi biôk keu lôn. Peurumoh lôn membutuhkan, peurumoh lôn teungoh meungandong. Ha, peue ikheun lé awak ureueng, ha, geudam, ngidam? Ngidam. Hai hana tateupeue. Ha? Jadi, ka keuh geukheun lé ureueng inong nyan. Lôn lakèe meu'ah hai syedara meutuwah, kon han lôn bi eungkôt nyang lôn tagun nyan. Adak beurangkadub neubloe hana lôn peubloe. Weueh that ureueng agama. Neubi biôk keu peurumoh lôn. Meunyoe bahasa tanyoe peubèk meurijih-rijih babah aneuk miet. Ha. Ma jeumaah geureumpok teujok culok boh limeng. Ha? Meurijih-rijih babah di rayeuk nyoe lé. Oh. Ko jih tanyoe na sabe keuneuk peungon. Lheueh nyoe, lheueh kon. Ha. Geukheun lé ureueng gasien nyoe. Nyoe lôn nyang tagun. Tapi beuneuteupeu lé droen hai ureueng agam, ini makanan halal bagi kami, haram bagi kalian. Nyoe sie nyang lôn tagun nyoe keu kamoe haleue. Keu droeneuh hareuem neupajoh. Geutanyong lé ureueng nyan peue hana sama agama dua teuh. Sama geuh. Droeneuh Islam, lôn Islam. Tapi keadaan geutanyoe berbeda. Karena faktor perbedaan nyoe sehingga kejadian uroe nyoe juga berbeda. Bagi kamoe haleue meupajoh geutanyoe, bagi droen hareuem neupajoh. Geutanyong lé ureueng agam nyan, "Hai syedara meutuwah, bèk neupeususah lôn, neubi biôk. Neupeubloe, lôn bloe bijeuet. Demi peurumoh lôn dan aneuk lôn." Barô geupeugah lé ureueng po sie nyoe, "Hai Teungku, nyang lôn tagun nyoe kon sie udép, tapi bangké. Aneuk lôn 7 uroe ka hana jipajoh makanan. Tiba-tiba lôn dapati bangkai seekor domba, lôn pinah kulét, lôn tagun untuk aneuk lôn." Bagi ureueng droen nyang na makanan, hareuem neupajoh bangké. Tapi kamoe ureueng karab maté jeuem pajoh. Geuklik ureueng po harta nyang neuk jak haji nyoe biraya geumoe. Geulakèe idin bak gobnyan, geubeudôh geuwoe u rumoh geujak musyawarah ngon peurumoh geuh. "Hai mai, hana lôn puwoe kuah nyan." Bukon geuklik ju. Ha, teuka klik geutanyong pakon ayah hana neupuwoe putra na masalah, hai bi ka meunoe ka meudeh, ka meunan geutanyong. Kon nyan hai mak. Tanyoe hanjeuet tapajoh rupa jih ata ureueng nyang tagun. Pakon tanyoe hanjeuet tapajoh putra geutagun sampai hanjeuet lôn pajoh ilôn? Ilôn hawa ku. Nyang geutagun nyan bangke. Aneuk geurumoh ka deuk, geuneuk bi keu aneuk geuh. Man jeuet bangke tatagun, ka nyan peurtanyaan. Sabab na tadeungoe lé geutanyoe, ureueng nyang deuk karab meuninggai jeuet pajoh bang. Tapi hanjeuet tagun. Meunan ju pajoh. Ha, lagée nyang geupeugah halallah memakan bangkai yang diharamkan binatang di masa hidupnya bagi orang-orang, dihalalkan memakan bangkai yang haram memakan di saat masa hidup bangkainya lagée bui ngon asée ataupun binatang-binatang laén nyang haleue tapajoh meunyo tasie. Tapi meunyo hana tasie, hareuem pajoh meunyo maté keudroe. Nyan bandum ureueng hanjeuet pajoh karena geukira najih. Tapi jeuet pajoh bagi ureueng nyang dalam kelaparan, meunyo hana geupajoh, maté geuh. Tapi hanjeuet tagun. Bèk treuk geurumpok lagée nyan bangke kaméng saboh di binéh peusi, geupeuteungoh keunoe udara, geumita apui-apui, geumita keucap-keucap. Geupanggang geupajoh treuk. Nyan hana soe patéh kat nyan ureueng deuk. Meunyo ureueng deuk ka leumiek karab maté, geurumpok mita keucap. Han, berarti hana deuk geuthat mantong ék geumita keucap. Ha, mantong ék geuseutôt apui. Nyan meunan geuyue pajoh. Ukoran ipeutheun nyawöng. Meusaboh am. Meunyoe keujadian lagée nyoe lagoe, mungkin. Ha, keu tatawi lé geutanyoe mungkin gobnyan hana mengerti dengan hukum. Ataupun gobnyan dituntut lé aneuk beutagun. Ka teuntée geubi ma makanan nyoe keu aneuk? Gohlom teuntée. Teutap sabab cerita jih, 'et ukoran geujak ureueng nyoe teungoh meudrok-drok, teungoh ju. Kon geungieng teungoh pajoh. Tanyoe bèk salah tatawi treuk. Berarti keluarga nyan ureueng tagun bangke kon. Geutagun ka beutôi, geupajoh gohlom teuntée. Pakon gohlom teuntée? Beutôi hana jadeh geupajoh. Teudoe geukheun lé peurumoh geuh. Meunyoe meunan keujadian hai ayah hai, bèk tajak tanyoe bak jih. Kiban? Ubena harta jak jok keu ureueng nyang keudeh. Jadi geupeubateue treuk jak bak jih. Geucok makanan, geucok biaya dalam perjalanan jak bak jih, geujak intat keu aneuk yatim, keu ureueng inong gasien nyoe. Kan kana makanan. Berarti sie jih geuboh. Ha, hana jadeh neupajoh. Ha. Man keujadian ureueng nyan kiban cerita haji gobnyan. Lheueh seuleusai para ureueng peubuet haji, ha, meunyo dalam kisah, na salah sidroe daripada jamaah haji geujak meurumpok deungon ureueng nyang jak bak jih hana jadeh nyoe, nyang ka geujok péng gobnyan keupada aneuk yatim ataupun ureueng gasien nyoe. Dalam mimpi gobnyan, dalam mimpi ureueng peubuet haji nyoe, di antara nyang mabrur haji kali nyoe adalah si Pulan bin Pulin, nyang hana jadeh ijak bak jih, teutapi fahla haji mabrur ka neubri lé Allah adalah nyang cok péng jak jok keu aneuk yatim, keu ureueng gasien nyang deuk jih. Ha, kirém saleuem that geupeugah. Ha, jadi geubeudôh ureueng nyoe, ureueng nyang lumpoe nyoe, hai teuntée saja ureueng lumpoe nyoe ureueng sah haji geuh. Ha. Geubeudôh gata treuk geurumpok ureueng nyang po péng sigohlom jak bak jih geujok hana jadeh lé geujak bak jih karena hana lé péng. Geujak bi khabar nyan. Nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, geutanyoe beubijak bak tatangani masalah. Gohlom teuntée di saat geutanyoe beribadah, itu adalah ibadah di sisi Allah. Meunyoe bak ibadah geutanyoe teusakiti ureueng laén, nyan hanjeuet keu ibadat. Meunyoe bak taibadat geutanyoe, bak tapeubuet lé geutanyoe, teuzalimi hak ureueng laén, nyan hanjeuet keu ibadat. Andai kata jeuet keu ibadat, sah ibadat karena leungkap syarat deungon rukon, teutapi ibadat geutanyoe dalam syarikat ngon ureueng laén. Contoh, dan nyang ka lheueh tabeuet, taulang lom. Tanyoe taneuk jak umrah. Tanyoe taneuk jak wajib. Artinya taniet ibadat, ka habéh péng. Peue jeuet tajak langsong geutanyoe peue han. Hai jeuet meunyoe ngon tajak. Meunyoe jeuet keu masalah putra, tidak boleh bermusafir jauh. Kan han jeuet jak haji. Han jeuet musafir. Tetapi karena haji nyoe kon di gampông, payah tajak jiôh. Ha, nyang nan haji, peubuet rukun haji jak u Arab. Sama dengan sigohlom trok u Arab, geutanyoe kan musafir. Tidak boleh bermusafir jauh kecuali ada izin daripada ureuëng nyang na hak ureuëng nyan bak geutanyoe. Tanyoe na tamutang péng. Tanyoe na harta gob dalam hak tanyoe. Secara sah tamutang. Sedangkan utang nyang tanyoe peugét utang kon utang meutempo. Tapi utang moden tanyoe mutang, utang hulul geukheun. Kiban geukheun utang nyang hulul, neubi kumutang péng bak droen seukian, meunyoe lôn kana péng kubayeue. Hana tapeugah lé geutanyoe, neubi kumutang péng keu lôn, neubi neupeutang péng keu lôn seukian, lôn bayeue 2 thon ukeue. Nyan ka tapeutempo. Adak kaya geutanyoe 15 uroe lheueh tamutang, hana wajéb bayeue utang karena tapeugah geutanyoe janji 2 thon. Tapi nyoe moden utang nyang tapeugah, pajan na péng lôn kubayeue, singoh na singoh kubayeue. Nyoe utang lagée nyoe. Nyoe payah ilakée idin. Dan na peundapat saboh treuk, ada utang nyang tempo 2 thon. Sabab lé geutanyoe tajak bit jiôh. Na keujadian ureuëng hana trok lé geuwoe karena ajai. Disunatkan untuk meminta izin sama yang empunya utang. Meunyoe ikheun lé ureuëng po utang, hai jeuet neujak aju neumeudoa keu lôn, nyan barô jeuet tajak. Oh, meunyoe ipeugah, bék neujak. Neubayeue utang lôn lé. Kiban cara droen neujak haji? Utang lôn hana neubayeue, nyan cok péng jak bayeue utang. Sabab leubeh awai wajéb bayeue utang, dudoe barô wajéb jak haji. Lagée keujadian lom. Ureuëng meu-ue i blang. Geumeukaôi. Contoh, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi beuna raseuki lôn bak lôn jak u blang kali nyoe. Meunyoe teukeudi neubi padé beujai, ya Allah, lazem ateueh lôn kujak u haji." Lheueh geukeumeukoh, bayeue keunoe, bayeue keudeh, tinggai padé geutimang. Ha, hai lé geubayeue koh-koh. Bayeue nyoe, bayeue jih. Ngon paih siôn tiket untuk jak u haji. Tapi na masalah. Peue masalah? Meunyoe bit gak bloe tiket hana boh jikeuet. Meunyoe geucok padé geuweuek keu jikeuet, han sép lé tiket. Nyoe toh nyang geupeubuet lagée nyan. Peue geuboh jikeuet, peue geujak u haji ju keudeh. Ha, nyan wajéb boh jikeuet ilée. Sabab awai keunong jikeuet dudoe barô jak wah. Ha, ladôm ureuëng hana geuboh keubah rayeuk haji, gak com-com hajar aswad ideh geulakée meu'ah. Kiban talakée meu'ah. Makanya nyang geupeugah di saat geutanyoe beuramal hana cukup dengan ilmu syariat, ilmu pendamping ibadat, nyan amal geutanyoe nyan terkadang-kadang terjadi maksiat. Nyan ka sabe-sabe taulang lom. Nyan geutanyoe inong teuk. Ha, óh watée ka tayak beuet, yak beuet geutanyoe na amalan sunat nyang ka jeuet tapeubuet, bacut-bacut. Ha, tetapi lé geutanyoe mantong na linto di rumoh. Taibadat keu Allah. Taseumayang sunat, nyoe singoh taneuk puasa geutanyoe. Payah lakée idin bak lakoe ilée. Na ureuëng geutanyoe, "Hai lôn keuneuk puasa, peue lakée idin bak lakoe, Allah Taala yue peue karaya that lakoe, kacok lakoe-lakoe keu kah." Ha, meunyoe trok bak nyan payah lakée idin. Nyan bahasa ureuëng nyang keuneuk ibadat, durhaka geuh nyan deungon Allah. Pakon, takzim lakoe, peutimang lakoe, kadang lakoe ho lheueh na geuneuk pakat jak geutanyoe, ataupun putra lheueh geuneuk musyawarah ngon geutanyoe, nyan wajéb lakée idin. Lé ureuëng han geulakée idin. Teungoh geuibadat geuseumayang sunat. Lakoe geuwoe hék-hék lam uroe tarek. Han tarumpok peurumoh. Teungoh tameuratéb tanyoe teupeugah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat teuh?" "Na ku nyang pat." "Tacok ié dua neuk." "Neujak ju keudeh bak dapu lôn dan kuseumayang sunat." Ha, geukira droe ka jeuet keu aulia. Ha. Geubeudôh geumeuratéb, geumeuratéb 4 jai geumeuratéb. La ilaha illallah, han geumeutuhan geuh keucuali deungon Allah, han geuteurimong keucuali peurintah Allah. Peurintah Allah kajak teurimong lakoe keuh, kon kuyue meuratéb. Han tadeungoe teuh. Nyan keuh jeuet di saat geutanyoe han sép ileumèe tarekat, artinya ileumèe dalam ibadat, terkadang-kadang ibadat geutanyoe menjadi maksiat. Tanyoe taéh rumoh ngon lakoe teuh. Taneuk peulikot geuh nyan, ka lakèe meu'ah. Hai peue ka hai taéh, dia lagèe that keu teuh. Taneuk balek ho laén, taneuk jok hueng keu geuh nyan. Payah peugah. Ayah neupeudin beuh, kuweuet ku that. Man beuh. Ha, kubalek siat, kupeulikot droe. Ka meunyo teungeut nyan that na tapeugah lé. Meunyo teungeut geuh nyan pi pangsan keuh. Ha, nyoe cerita jih kon cerita ureueng jaga. Ha. Nyan peunan ni nyang geuatô geutanyoe, nyang geuneuk peugah bak geutanyoe, sebelum engkau beribadah, cari dulu ilmu beribadah. Hana mudah, hana mangat. Tanyoe tapakèk pakaian, nyang pakaian geutanyoe mengundang fitnah bagi ureueng nyang laén. Nyan han geubi pakèk. Kon masalah ilèe hareuem ngon hana hareuem, kon masalah ilèe syar'i ngon kon syar'i. Syar'i keuh lom, ya? Ha, droe ku na kudeungoe-deungoe ureueng peugah, "Ho keuneuk jak, ku nak bloe bajèe syar'i." Ha. Ha, tadeungoe meukeun pi, eh? Macam di istilah. Ha, di bajèe syar'i nyan sama ngon bajèe daster? Ha, hana. Ha. Jadi, meunyo teukeudi tanyoe tapakèk ata nyan, walaupun nyan mubah, hana reuncana tanyoe bak gob. Sampai ét na geuatô tanyoe dalam agama. Tidak boleh memakai perhiasan yang berlebihan. Kalau engkau memakai, engkau membuat perhiasan yang berlebihan, persiapkan dirimu berhadapan dengan neraka Allah. Ata-ata droe teuh. Tamita haleue. Ka lheueh tabeuet juga ilikot. Tidak boleh makan dan minum dalam piring ataupun gelas emas adakala perak. Tanyoe leubeh péng teuh. Na péng teuh memang, dan hana tacok ata gob. Na tareumpok lé geutanyoe pingan meuh. Memang dari meuh ureueng kaya-kaya jameun nyang geupeugah deungon angkuh, sombong dan lain sebagainya, pat iduek sombong. Engkau mengambil kebutuhan dunia di luar kebutuhan daripada kapasitas engkau beribadah, maka itu dilarang. Ureueng kaya-kaya jameun, lagèe Fir'aun nyan, nyan pingan meuh jih, glah meuh. Oh, keujadian lagèe nyan ngon treuk. Ilong na glah meuh, tapi hana kujép ie, kupeuduek-peuduek lam beuphèk keudroe ku. Ék jeuet. Tapeugöt pingan meuh, tapeugöt glah meuh, tapeugöt glok meuh, ataupun perak nyang memang ata nyan ata droe teuh. Ék jeuet taciptakan benda nyan? Puhan. Hana tapakèk. Tak boleh. Pakon? Na kaedah. Nah, nyan teuka teukeudi tanyoe na tabeuet meunyoe ureueng droe na pernah neujak u dayah, na neuduek i dayah ék glah peuet, hana gabuek ngon preh-preh lakoe, na neureumpok ata nyan. Ha, tapi meunyoe buet teuduek i dayah jameun gadôh boh-boh lip, ha, pupah-pupah cilak, han tareumpok teupeu nyan. Sibuk teuk. Ha? Lakèe meu'ah. Ha, kadang na nyang teupai. Nyang geukheun keudroe, ku hana kukheun keudroe ni lôn. Ha, nyoe tapeugah keujadian. Jadi lam kitab usul na kaedah. Peue kaedah dalam kitab usul? Ma haruma isti'maluhu haruma iktina'uhu. Sesuatu yang haram kita gunakan, maka haram untuk menyimpan. Ata nyan hanjeuet tabagèe, kubah hanjeuet cit. Keu ureueng agam, idong huköm hanjeuet kubah meuh. Na ureuëng agam nyang geubloe méuh meudua lhée manyam geuculok lam dompet. Deungon alasan kadang-kadang pajan-pajan meukarat bak jalan geupeubloe ata nyan sebagai simpanan. Ék jeuet ureuëng agam geumé-mé méuh lam dompet? Han. Pakon? Gobnyan hareuem geupakée méuh. Nyang hareuem pakée, hareuem ba-ba. Hareuem simpan bak droe, tapi meunyoe gobnyan geubloe méuh, maka geusimpan bak ureuëng nyang haleue pakée. Keubah bak mak geuh meuntri, keubah bak kak geuh, keubah bak adék geuh. Nyan na peurumoh, keubah peurumoh geuh. Bak ata geutanyoe ureuëng inong, itanyoe meunyoe euncien ataupun gleueng dan lain sebagainya nyang lumrah untuk tapakée. Tapi hanjeuet berlebihan that cit. Pakée méuh nyan menurut kekayaan. Artinya uruf mengatakan, hana ikheun meu'ung keu geutanyoe. Dalam adat masyarakat geutanyoe. Na ureuëng kheun peue urusan kah, peue na kucue ata ma kah? Kupakée ilong ata lakoe droe ku. Lakoe kah i rumoh keuh. Meunyoe kajak bak jalan, nyan kali lakoe kah sidroe, lakoe kamoe. Hai teuh kamoe ureuëng-ureuëng hana lakoe, nyan geuh jeuet geupreh lakoe geutanyoe. Ha. Dai tengok nampak tetap. Ha? Meunyoe gobnyan mantong na jatah geuh. Hai teuh na jatah ureuëng inong nyan hana lakoe geuh. I lakoe tanyoe peurumoh geuh barô saboh. Tanyoe sagai saboh peurumoh geuh. Berarti na jatah geuh lhée boh treuk. Man bak simpang peuet teuh meurumpok gohlom tatupat. Ha, pajan-pajan nyang geuteukeudi lé Allah. Na jatah. Tajak pakée lé geutanyoe ata nyan ikeue lakoe nyang geupeugah geuyue hias diri di depan suami. I luwa hanjeuet. Ha, itanyoe meunyoe ikeue lakoe, ha, bajée Islami. Bajée syar'i, bloe bajée syar'i, thok-thok ikeue lakoe. Ha. Meunyoe bajée takfiri, ha, itu biar keudroe. Ha, berarti lawan syar'i pun takfiri. Berarti, ha, nyan tapakée i luwa, nyan hanjeuet. Ha, hanjeuet meunan-meunan karena nyan salah. Ha, na keuteuntuan mandum nyang ka lheueh neubri thée bak geutanyoe. Oleh nyan sunat muakkad lom dalam bulan Ramadan, yaitu membanyakkan membaca Al-Quran. Ha, yaitu ia membaca atas orang-orang yang lain daripada orang yang lain itu membaca atasnya. Nyang geukheun tadarus kan meucok-cok ayat. Ha, meudrah. Ha, tabaca tanyoe saboh ayat. Taiem geutanyoe, ni baca lé ureuëng laén. Ha, i rumoh taju. Ha, ngon aneuk teuh, ngon keuluwarga teuh. Ha, ubé-bé ék taduek. Nyan sunat dalam bulan Ramadan, baik uroe ataupun malam. Pakon meunan? Karena dalam hadis yang sahih, kana Jibril yulaqqin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, fi kulli lailatin minar Ramadan fa fadarasatihil Quran. Ada nyang keu dalil. Lheueh neubaca lé Jibril sigoe trok, óh lheueh nyan neubaca lé Rasulullah sigoe trok. Neumeucok-cok ayat dua nyan. Nah, nyan sama dengan buet nyang pernah neupeubuet lé Rasulullah. Dan ketujuh, membanyakkan iktikaf di dalam bulan Ramadan. Karena hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, annahu, bahwa sesungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza dakhalal asyrul awakhir, ahyal laili, ahya laila wa aiqadha ahlahu, wa punya hana deuh. Wa haddal ma'sur. Wa syaddal, ha? Shin, ha? Artinya, apabila masuk 10 yang terakhir daripada bulan Ramadan, maka menghidup ianya Nabi akan malamnya Ramadan itu dengan berbuat ibadat dan menjagakan akan ahlinya. Nyan 10 terakhir Nabi aneuk-aneuk peurumoh-peurumoh neupakat jak u dan bersungguh-sungguh ia berbuat ibadat. Karena di dalamnya 10 yang terakhir itu ada satu malam yang saahnya daripada malam-malam yang terakhir itu ada saah Lailatul Qadar. yaitu malam yang terlebih elok daripada segala malam yang di dalam tahun itu. Seperti firman Allah Ta'ala, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Adalah malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nah. Man pajan Lailatul Qadar nyan? Terlebih-lebih daripada ibadat 1000 bulan nyang ka neupeugah nyan. Dan terlebih diharapkan Lailatul Qadar itu di malam yang ganjil, yaitu malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, malam 29. Dan seyogianya membanyakkan di dalamnya itu berbuat ibadat dan membanyakkan doa dan membanyakkan mengucap, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni, ya Karim," tatamah. Ya, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, bahwa Engkau ampuni akan segala dosa-dosaku, padahal kasih Engkau mengampuni akan segala dosa-dosa hamba-Mu. Ampuni daku, ya Allah, ya Karim, wahai Yang Maha Mulia. Jadi, nyang tanyoe pajan tapreh, hana tatujan. Ya. Salam. Oke, kai preh lewat nyoe beuh. Na lôn hidayah jeuet. Assalamualaikum. Nah. Jadi na lôn undang ureuëng sidroe. Ha, lôn undang ureuëng sidroe. Aneuk yatim, hai ureuëng nyang ka tapareksa-pareksa pat gampông. Ha, takalon na bakat. Ha, na bakat keuyakinan untuk jak beuet. Phon hana teupeue jih yatim. Dudoe pareksa-pareksa yatim. Ha, na pernah ipeuudeb suasana watée nyan sigoe rôn. Suasana bak media. Aneuk agam dari Keumala, tamat SD, nyang isurah kitab keunan. Ha, contoh nyang mubah lagée tapajoh bu ngon jieb ie. Ha, meunyoe teukeudi tapajoh bu, hai hana geubi pahala. Teukeudi han tapajoh, deuk teuh. Ha, berarti én ukuran droe. Ha, itu oh keupeugah, na bakat jih untuk belajar. Hana tateupeue phon nyan yatim. Ha, óh lheueh peugah lom, lagée contoh mubah lom, huköm mubah, jieb ie. Ha, tajieb ie, hana geubi pahala, hana tajieb pih hana desya teuh. Ha, tapi meunoe, meunyoe teukeudi tajieb ie, hai, hana pahala. Meunyoe teukeudi han tajieb, u watée. Ha, jadi na ureuëng peuleumah video nyan bak lôn. Lôn seutôt rot alamat, ci seutôt that pane aneuk miet. Seutôt that pane aneuk miet, meunyoe item tacok u tanyoe. Tapuwoe u Rohul Mudi. Jadi pareksa-pareksa dudoe ka meupuwa. Rupanya aneuk manyak nyan yatim. Ha, mak i mantong sajan jih. Adék i na lhée boh ubit-ubit. Berarti lhée mandum awaknyan, jih nyang rayeuk na adék dua boh. Nyoe ka tamat SD. Ha, tinggai bak rumoh ni. Rumoh droe gohlom na. Ha, lheueh jak tu ureuëng keudeh ciek pareksa, ci tanyong item jak u Jeunieb. Dudoe ka ipeugah item. Alhamdulillah, that treuk trok nyang keu that nyoe geutelepon. Ha, lôn peugah bak ureuëng nyoe ninta siat, neujak cok siat keudeh u rumoh, neupeubeureh putra nyang hana beureh, nyang athé neupeubeureh lé droeneuh, neupeubeureh ju, nyang athé teutap peubeureh trok u Jeunieb. Sabab inoe hék nyang tareuncana lé geutanyoe beurojih-beurojih até ban-ban taneuk teurimong aneuk miet nyan. Nyan keuh aneuk miet modern-modern nyang meunan-meunan. Kan han tatueng aneuk miet laén, tapi nyan aneuk miet taseutôt. Ha, teukeutanyong lé ureuëng, hai dum tuan aneuk yatim, keupeue jak cok aneuk yatim laén. Ha, aneuk yatim droe teumpat dum. Man soe teuma aneuk yatim droe nyang ka ramé that dum jak beuet, ha? Jak pajoh gayong keu le keunoe deh. Ha? Ha, hai soe-soe nyang raseuki ka? Ha, meunyoe teukeudi aneuk miet droe teuh, ka lheueh tamusyawarah. Ha, nyoe treuk meunoe, nyoe lôn peugah bak ureuëng droen ngon tanggung jaweueb, bék ureuëng droen pih neupeugah ata salah. Ureuëng droen 24 jih nyoe dayah nyang peuruek nyang teurimong awak nyoe teumasok ureuëng droen hai peue nyang dampingi ala kadar, ubé-bé tadampingi. Ha. Meunyoe awai, aneuëk miet yatim Jeunieb Raya, Peulimbang, Jeunieb Pandrah, nyan talakée bantu bak keuluwarga, geuintat bu. Meunyoe na ngon geuintat, tapi meunyoe hana, hana that tapaksa cit. Nyang peureulée, pakon lé Abiya meuseuti-keudi aneuëk miet yatim gampông nyoe intat bu. Meunyoe aneuëk miet yatim laén meuseuti-keudi aneuëk miet nyang hana meutateupat pih, nyang kon meu ureuëng Jeunieb pih, nyan awaknyan, ha, ipajoh bu ideh bak depu, ka tapuroh ju aneuëk miet nyoe sidroe. Ilôn nyan tieb ka kupeubuet nyan ka lheueh kutimang-timang. Dah hana mungken kuak peugah bak ureuëng mandum. Ka han tareumpok hôi ureuëng tajak sah ata pikeran tanyoe, jih na pikeran droe. Tapi bak ureuëng droen kupeugah kareuna ureuëng droeneuh ureuëng nyang inoe dayah. Lôn libatkan keuluwarga, beutrok keuluwarga, beutrok syedara keunoe dayah. Pakon? Kon kujak mé péng. Soe ureuëng ka trok keunoe geujak intat péng dum-dum? Keuluwarga-keuluwarga awak nyoe. Aléh pih tateurimong kareuna geupeugah hana mampu. Tanyoe pih hana mampu teuh cit. Ha, meunyoe ilôn, sikantoh lé ureuëng droen. Udeb teuh saboh macam. Ha, bék ilée taneuk peugah leubeh-leubeh that, sapeue teuh that. Lôn nyang teungoh lôn peusiblah bak aneuëk miet nyoe, bék sampai keujadian aneuëk miet nyoe lagée keujadian lôn. Keujadian lôn beureujeih watée jeuet keu aneuëk yatim, lôn na peureunah weueh até. Bahkan watée nyan deundam lôn. Watée manyak-manyak, hana tanoh-tanoh watée nyan. Lôn jak bak keuluwarga, bak ureuëng, bak wali lah, bak wali, bak keuluwarga almarhum ayah, tajak lakée bantu, kon tajak lakée péng le that. Kon tajak bloe tangen, geutanyoe. Kon tajak bloe honda. Tajak lakée breueh. Dua aré. Pakon, Teungku Jani deuk di rumoh. Sigohlom jeuet keu teungku, teungku nyan bi. Ha? Ha, nyoe binoe brôk ulée até meuninggai almarhum bapak. Mantong SD. Meuninggai bapak jih mantong SD. Ingat Nafi, glah sa SMP. Nyang ka tamat SMP, Nyak Mar. Lôn nyang rayeuk. Mak gasien. Abi watée nyan mantong tinggai bak ayah sôk. Ban-ban teudong dayah Babu Salam. Abi ban meukeuluwarga, tinggai nan bak dayah ayah. Neupajoh bu abi ata neujok lé ayah. Sigohlom woe keudeh ulôn deungoe. Abati deh Kuta Krueng. Neuwoe keunoe Jeunieb, kadang-kadang sibuleuen sigoe, sira nak saweue minek, nak saweue awak lôn, ngon honda gob. Meunyoe bak ureuëng droeneuh ureuëng Jeunieb, nyan teupeue ata nyan. Ha. Pajan na geubri mudah lé Allah Taala. Watée ka geubri, hana teujan pih pajan. Ka meunan nyan ju. Lagée ujeuen di langét pajan itreun ka hana teujan. Ha. Dah hana peue tapeuragu droe teuh. Ka lheueh geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, banyak orang terancam kehidupannya, terancam agamanya, terancam imannya karena dia ingin melangkahi keputusan Allah. Ramé ureuëng reuloh bak masalah rezeki, bak masalah harta. Padahai geutanyoe ureuëng nyang beriman ka lheueh taakui deungon seuyakin-yakinnya nyang bahwa rezeki nyoe na lhée macam. Tanyoe ureuëng jak beuet ka seuréng tadeungoe tanyoe. Rezeki nyang geubri keu geutanyoe lé Allah Taala lhée macam. Na rezeki maksum, na rezeki madmun, na rezeki min haitsu la yahtasib. Rezeki madmun adalah rezeki nyang ka lheueh na dalam tanggongan Allah, nyang geupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizqun." Siapa pun makhluk nyang na lam donya ka na rezeki keubutuhan jih ka na dalam tanggongan lôn, geupeugah lé Allah. Geujok lé Allah Taala kareuna ka geumeujanji, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Man hamba han ék saba, ipeugah teugalak-galak jih. Tanyoe manusia, han iteurimong lé jiwa teuh, sehingga roh meulingkeue keuputosan Allah. Padahai andai kata hana talingkeue, hana talingkeue peunutoh Allah Taala, tanyoe hana meulanya cit. Kan gohlom tadeungoe ceurita lé geutanyoe dalam donya nyoe, na ureuëng maté gara-gara hana makanan. Ureuëng jameun leubeh susah bak geumita raseuki dibandingkan deungon ureuëng uroe nyoe. Ureuëng meukat jameun leubeh susah bak geuhadapi ureuëng meubloe tabandeng ngon ureuëng meukat lawét nyoe. Teutapi keubeureukatan na bak jameun. Kareuna ureuëng jameun hana that le salah geuh. Hana le that masalah geuh. Hana macam-macam lah. Dai tanyoe nyoe fitnah droe atau fitnah donya. Na rezeki saboh treuk min haitsu la yahtasib. Tah rezeki min haitsu la yahtasib, rezeki yang tidak pernah dicari, tetapi itu semata-mata pemberian Allah. Lagée meuteuk teukeudi ata awak nyoe inoe. Awak nyoe ureuëng-ureuëng inoe dayah. Nyan nyang biasa tangieng rezeki min haitsu la yahtasib nyan bak ureuëng-ureuëng inoe dayah ataupun bak geutanyoe nyang gampông. Tapi tanyoe na taibadat ala kadar ubé ék tapeubuet keudroe teuh. Kana droen trok beunujoh rumoh kana hana jak meunujoh. Na trok kuweh dara barô rumoh na. Na, nan lakée. Hana, yak jok lé ureuëng cit. Icang dudoe ubé ujong sikin. Icang halwa na ubé geu parang. Keu sép piasan dawa i rumoh. Kiban taneuk uweuk kan lé buet payah tapajoh, sigoe pajoh, taleuem bèk inyan lé aneuk miet. Laén adoe beugöt. Memang dub nan jatah tanyoe, min haitsu la yahtasib. Meunurot rateb 7 goe. Hai 7 goe tameurateb, ka cocok timphan balon tikhan. Tabandeng ngon di ureuëng laén. Makin brat tatakwa keu Allah Taala, makin rayeuk jatah. Kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ar-rizqu maqsumun la yazid wa la yanqus wa la yataqaddam wa la yata'akhkhar. Falima syakka ala ma dhamana Allah Azza wa Jalla." Sesungguhnya rezeki yang telah dibagi-bagi oleh Allah, rezeki maksum geukheun. Tanyoe na jatah droe teuh maséng-maséng. Rezeki lôn ka lheueh geujok lé Allah, ka lheueh geubri lé Allah, rezeki droen ka lheueh geubri. Kana geupeugah rezeki meujumba-jumba. Meunyo kana, meunyo memang nyan rezeki, adak beurangkaban kri bak geutanyoe teuka. Meunyo teukeudi hana rezeki geutanyoe bak bibi rhot ulu, rhot uluwa memang kan jatah teuh. Rezeki nyang maksum han leubeh, han kureueng, han awai, han teulat. Teupat watée. Kareuna nyang tukang jak intat malaikat. Malaikat gobnyan hana malaikat nyang cok-cok phi. Cok-cok jatah nang koh-koh eungkôt nyan. 10% hana nyan. Sabab gobnyan kan makhluk nyang makan minum. Beutateupeue lé geutanyoe malaikat Mikail meusigoe geujak ngon Malik Maut. Ya, geujak dua, memang hana geupeugah-peugah geutanyoe. Hana geupeugah-peugah geutanyoe, nyoe lôn ka kujak beuh. Ka preh lôn inan. Watée geuneuk jok rezeki lé Mikail, Malik Maut geutanyong. Jok nan jok. Hai, ubé uroe nyoe, cingieng lé na jatah jih dah. Bèk lé kajok, kupareksa buku lé. Malik Maut geungieng, jeuet kabi, bèk leubeh 15 ribèe pakon. Meunyo kajok 16 ribèe tinggai, that treuk meuninggai. Karena rezeki yang jatah geutanyoe, kita tak tahu di mana rezeki yang akan kita dapati, tapi rezeki itu tahu di mana kamu berdiri. Bak tadong geutanyoe trok rezeki nyan, pakon ata geujok lé Allah. Han tajak jak jok, jak intat lé ureuëng melalui. Lagée maté jak seutôt geutanyoe, meunan kheueh rezeki tanyoe jak seutôt geutanyoe. Neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, banyak manusia tak percaya dengan ini. Sehingga dia menjauhkan dirinya dengan ilmu agama, menjauhkan dirinya dengan ahli-ahli agama karena malas dinasehati. Dia ingin melampaui kekayaan terhadap di atas yang telah diberikan lé Allah. Ék kaya geutanyoe di ateueh nyang geubri lé Allah? Han, dub nyang geujok dub nan kaya geutanyoe. Andai kata na ureuëng geujak karat leubeh bagah. Na keujadian kareuna ka bagah that igat nyan geujak karat beugeubri lé Allah Taala beubagah geujok, óh watée ujong, bak sisa-sisa usia biôk treuk, ka jeuet keu ureuëng papa. Kareuna geukarat nyan. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Bék kakarat, kujok mandum han sép kapajoh kah umu keupanyang dah." Mah han tadeungoe tanyoe nyan. Cara lé geutanyoe ngat seulamat rezeki nyan bék abéh-abéh, nyan keuh lagée keujadian nyang ka lheueh tabeuet masalah keuleubihan ureuëng meuseudeukah nyang geupeugah juga dalam kitab tabaca saban-saban, tasimak saban-saban, ureuëng bak masa Nabi Musa, Ureuëng paleng gasien nyang na dalam donya bak watée nyan di sampéng Nabi Isa, di sampéng Nabi Musa, nyang geujak meungadu bak Nabi Musa, "Musa, neumeudoá that lôn beujeuet keu ureuëng kaya. Kamoe han ék lé udeb meudeurita keu nyoe." Dua ngon peurumoh geuh. Buet até uroe jak lam uteuen, jak piléh kayée untuk peubloe keu ureuëng meugun. Padub mampéng. Han ék lé geukoh kayée, ilét lé uleue karab tiep uroe. Meunan lah ceurita jih. Geubeudôh jak peugah bak Nabi Musa. Geutanyong lé Nabi Musa, "Mai droen kan ka lawét nyoe beuki, hai Musa, kamoe nyoe ureuëng gasien. Meunyoe pakriban, neumeudoá that bak Allah Taala, meunyoe droe meudoá bak Allah Taala geubri. Kamoe ka lheueh meudoá keudroe meuh, hana geuteurimong-teurimong lé Allah, neumeudoá droe ngon geujok. Peue teuma lôn meudoá, neumeudoá siat kamoe nyoe beujeuet keu ureuëng kaya." Padahai Nabi Musa geumeudoá, lé geupeugah haba ngon Allah, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe na hamba Droe neujak bak lôn, jeuet meudoá bak lôn jih beujeuet keu ureuëng kaya. Neupeukaya jih, ya Allah." Neutreun Jibril jak peugah. Lagée nyan peugah lé Allah. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, peugah bak awaknyan, meunyoe ilakée kaya, lôn bi kaya, tapi hana treb 2 buleuen." Kaya that-that ju pih hana treb 2 buleuen. Man lheueh 2 buleuen kiban lom, ya Allah, gasien leubeh bak gasien nyang kana. Jeuet, geutanyong lé Nabi Musa, geupeugah lé Allah Taala, "Droen kaya. 2 buleuen meusagai. Lheueh nyan kiban lom, gasien leubeh bak gasien uroe nyoe." Sangka geumeungieng-ngieng ngon peurumoh geuh. Na tadeungoe. Ha. Hai na, meunurot droen pakriban, hai kutanyong bak droe keu ilée. Alah, hai Abu, neucok ju keudeh, daripada hana gasien sabe-sabe teuh. Paleng kureueng na kaya 2 buleuen ka jeuet ilée. Ngat tateu'oh kiban rasa kaya. Lam tiba-tiba meureumpok hareuta gobnyan rata sagoe, min haitsu la yahtasib. Parang gobnyan jibloe saboh miliar. Kan meunan teuh ka hayeue. Watée ka hayeue nyan trok aju, hana meukeun ju yakin gob. Batée céng nyang beukek, padahai batée pura-pura, dudoe teuh ka trok ureuëng kaya, hawa ipeugah nyang beureukat ka jibloe 2 miliar. Neubi lôn bloe, bak lôn na péng. Kaya ka ju nyan tiba-tiba. Lam kaya nyan hana dok. Geukheun bak peurumoh geuh. Hai mak, peue? Nyoe tanyoe keu ka kaya? Ka. Barokon tanyoe taéh bak rumoh gob. Tanyoe tapajoh makanan gob. Tiep uroe geutanyoe tajak seutôt pat na ureuëng buka dapur umum. Artinya ureuëng bagi-bagi makanan bak binéh jalan. Nyan meu'en tapeubuet kok beureukat udeb teuh. Bak pintoe rot neupeuduek ie. Ie keua galon, peuduek glah-glah inan, tho nyang jieb-jieb ie. Geutangieng ideh Arab keunan, ureuëng bak binéh jalan ipeuduek ie, ipeuduek boh kurma, ipeuduek boh kayée, ipeuduek kulkas ikeue rumoh, gratis. Tho nyang cok-cok ju. Inyoe. Meunyoe bit tapeuduek bit gadôh kulkas. Nyang jeulaih geutanyoe ju acok sapat kulkas gob ilée lom. Jadi lé ureuëng nyan ka keuh geupeuna teuh makanan nyan. Geupeugét makanan rata sagoe nyang geupeuduek nyang ureuëng lewat geubagi makanan, geupeugét rumoh teumpat ureuëng musafir, ureuëng istirahat-istirahat bak jalan. Na ureuëng lewat nyang hana meupat éh, éh na bak teumpat geuh nyan. Ka 2 thon hana gasien. Nabi Musa hireuen geuh. Geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, ilôn na peutanyaan." "Peue peutanyaan?" "Na makhluk Tuhan, umat lôn, makhluk Allah Taala, geupeugah lé Allah Taala uroe nyan jih kaya 2 buleuen. Nyoe ka 2 thon na gasien-gasien goe. Teungku nyang kaya aju-aju." Peue ka salah nyoe? Ureuëng nyan nyang geupeugah meudeh goe lé Allah Taala, teuka geujok ureuëng hana geubah sapeue goe lé bak lôn. Lôn nyoe ka rasul geuh. Neupeugah lé Jibril, "Kan jeuet tatanyong ilée." Neutanyong lé Jibril bak Allah Taala, "Ya Allah, Musa na geuteumanyong bak lôn, peue teuma geutanyong?" "Kana, ya Allah, awak ayah uroe nyan yue meudoa droe bak Nabi Musa, bak Nabi droe beukaya, nyang neupeugah kaya 2 buleuen." Manyang jeuet keu masalah awak kah pu? Hai ka 2 thon nyoe hana gasien-gasien goe. Pu ka tuwoe na janji uroe nyan? Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tuwoe lôn." "Ma pakon ya Allah hana gasien ni?" "Malée lôn. Meunyoe lôn peugasien jih malée lôn." "Peue teuma alasan droen ya Allah?" "Aku malu memberi miskin bagi orang-orang yang peduli dengan orang lain." Ijih imeulakée bak lôn, teutapi ureuëng nyang meulakée bak jih hana pernah itulak meusigoe pih. Hana jak mita. Meunyoe andai kata na ureuëng laén, na makhluk lôn nyang ijok ata lôn jok ilôn, ijok keu gob lagée kubi keu jih, meunyoe hana kutamah rezeki jih, malée lôn. Pakon? Ka göt that jih ngon lôn, geupeugah lé Allah. Oh, meunan ya Allah. Nyo, mang kiban lôn peugah bak Musa, seulama jih item meuseudeukah, sampai ngon kiamat meunyoe panyang umu, hana apa-apa. Kon lé buet nyang kaya geutanyoe tabe-tabe. Sabab keubutuhan geutanyoe kan lagée biasa. Geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, meunyoe geutanyoe hana tapeucaya, keupeue tajak lingkeue keuputosan Allah? Watée ureuëng hawa beuleubeh kaya, dub nyang geujok lé Allah Taala hana puas até, hana seunang jiwa, meutreun treuk bak buet salah. Meujual nyang haram macam lah, korupsi macam-macam, peungeut ureuëng ka meunoe ka meudeh. Na beureukat ata nyan? Ha. Nyang na kaya ingieng lé ureuëng mewah, tapi udeb i rumoh susah. Ngon kaya nyan susah. Aloh alah teuh, han teungeut teuh. Nyan menandakan keberkatan itu kurang. Ha, nyan tanyoe untuk taperiksa droe keudroe, muhasabah diri. Dudoe neupeugah lé Nabi, "Sesungguhnya rezeki itu sama dengan ajal. Engkau mencarinya ataupun engkau diam pada tempatmu, menunggu dirinya, dia pasti akan datang." Rezeki lagée ajal, taseutôt ngon han, jih teutap meurumpok, lagée maté. Ar-rizqu kal mauti, yatlub wala yatlub, yulqi. Dicari ataupun tidak, yang namanya rezeki pasti akan dapat, sebagaimana kematian mendapati dirimu. Dudoe geukheun lom lé Syekh Abdul Qadir Jailani, meunoe mantong. Meunyoe memang geutanyoe hana tateuoh ngieng ukeue pakriban, hana tateuoh rasakan yang telah berlalu daripada kehidupan, pejamkan matamu, lihatlah sebelum engkau datang ke dunia ini, di saat engkau berada di alam rahim ibumu, siapa yang mengantarkan makanan dalam perut ma teuh? Na tajak u blang dah inan? Na tateumé weueh inan? Sapeue tan? Meusibak bak kayée hana tamiliki. Meusikrek bak bayam hana sajan teuh. Tetapi aneuk miet dalam kandungan sehat walafiat. Dia tidak pernah lapar. Dia tidak pernah haus. Kenapa? Allah Taala geukirém makanan melalui babah ma. Ha, nang ka jeuet lé ureuëng mumé nyang ék-ék geupajoh makanan, han geuminah-minah sampéng kanan. Saat deuk geuh. Saat grah geuh. Nyan nyang ék-ék makanan. Nyang han ék lakoe han ék geucom bai. Ha, nyan hana tateuoh karena nyan bukon tabiat badan, ha. Tabiat tuboh na kehidupan masing-masing. Tanyoe geuyue ngieng keudeh. Geuyue ngieng bak masa gohlom hadir keunoe. Dalam rahim yang begitu sempit, geutanyoe udeb begitu, apalagi kan trok keunoe donya. Man pakon hana sempurna udeb geutanyoe? Karena kita selalu menzalimi diri sendiri. Hana puas dengan keputusan Allah. Ha, nyoe taci cuba lé geutanyoe. Ubé-bé ék tateurimong, ha? Ubé-bé ék tajalani, taci mengerti kehidupan nyoe ngat göt udeb teuh. Ha. Maka nyang teungoh tapeugah bunoe kon peue? Nyoe tanyoe inoe dayah. Di saat aneuk miet nyoe tayue jak saweue bak keuluwarga, kon geuyue mé, kon tayue mé biaya. Hana tayue mé sapeue. Meunyoe na, geujok dan beuteupeue lé aneuk geuh, ikeue aneuk geuh geujok. Nyak ka peurumpok lôn siat ngon Teungku Jai. Ka tapeuduri bagoe nyan. Nyang teuh Teungku Jai nyan nyang jaga dapu umum. Na geumé breueh dua ré, jok ju bak Teungku Jai. Na geumé péng 50 ribée, jok bak Teungku Jai. Ikeue aneuk geuh, supaya dia ngat bangga. Jih nyan na geutitip harta lé keuluwarga, peue keuh mak ataupun ureuëng laén. Keupeue lôn peugah lagée meunan? Bék sampai lagée keujadian na aneuk miet inoe bak geutanyoe, teuma nyoe bék tapeugah ramé that ureuëng nyang neumpat. Ha, ramé that ureuëng kalon, tang-tang treuk hana mangat. Na aneuk miet inoe bak geutanyoe jih han item meurumpok lé ngon keuluwarga. Karena hana keuluwarga nyang jak saweue-saweue até manyak-manyak beureukoh inoe dayah, uroe nyoe ka rayeuk. Jih ka keucewa deungon keuluwarga. Ilôn nyoe nyang lôn peugah lôn yue jak saweue. Meunyoe teukeudi geunak bayeue, boh kiban bayeue lé. Han ék tabayeue. Beda dayah tanyoe ngon teumpat laén. Meunyoe bak teumpat tanyoe inoe, tanyoe bayeue keu aneuk miet. Meunyoe bak teumpat laén, mungken aneuk miet payah bayeue keupada teumpat. Hai sabab tanyoe tamé aneuk miet masalah hai bak dapu. Nyang hana miet saboh-saboh macam tu, nyang ka tangieng-ngieng lé geutanyoe. Oh watèe na ureueng teumayang mah hana pré goe na dayah nyan. Soe teumayang ka peupré? Peue peuti lom. Mu peuti pih hana itoi peupré. Pat péng teuh. Ti hana mampu teuh. Man tameu ripée-ripée bacut-bacut sapo. Ubé-bé nyang ata nyan beureukat geubri lé Allah. Awak nyoe na rezeki droe. Man, teuma meulalui tanyoe sagai. Ha, tapi meunyoe ureueng hana meungerti, ureueng dengki cemburu sosial, nyan le that macam. Tanyoe pih hana rencana tak meudawa. Ha, ita beudupat nyan bah. Lagèe na droe aju. Ha, lagèe mangat droe. Aneuk miet gampông tayue jak intat bu. Meunyoe geureumpok jak intat, na si aneuk miet gampông nyang hana geujak intat bu, pakon? Hana ngon geujak mak. Ilong nyang bèk geupeungeut-peungeut ku. Geupeugah hana sapeue na, teukupareksa lhèe boh Honda kredit di rumoh, han kudrop geuh. Gak keujadian ureueng nyan. Kukirém peulisi u rumoh geuh. Gak peungeut lôn geujak klik keunoe. Kupatéh. Deungon kutanyong bak ureueng laén, boh geupeugah biya lhèe boh kredit di rumoh geuh. Harab hana meuurusan. Bèk sulet. Ha. Sabab aneuk miet 'oh watèe hana trok tajak, hana trok tajak saweue, jih nyan udép dalam keadaan tertekan, watèe ka rayeuk singoh, kan sering tadeungoe bahasa. 'Oh watèe jih ka rayeuk ka beurhasil ka jeuet lah, ka na jidumpeue. Ala kadar nyang geujok lé Allah. Trok cara ayah, trok cara mai. Singoh trok, jak meulakèe bak jih. Putra Daud, meunyoe kuingat keu yah kah sampoe ngon maté kong kubi. Pakon? Ngon ie mata kèe kuteubiet teungoh malam. Padahai gobnyan wali ku. Nyang kôb jai tareumpok ureueng. Teungoh gasien gob hana soe nyang kalon. 'Oh watèe ka na ka peugah syahara lôn. Meunyoe ureueng hana ileumèe agama, nyan hana ceurita jimeusamboeng syedara. Meunyoe ureueng na ileumèe agama, nyan cukôp hék bak peuubat jiwa. Adak gobnyan jeuet geudumpeue, na geuseumeubeuet pulan-pulen, bahasa jiwa nyoe gét-gét thot. Ha. Hai ulôn droe pih na kala nyan ilôn teudeukeu trok-trok aneuk miet nyan seb ka beu-o lôn meureumpok. Ya lôn that-that, kôb sama ceurita jih ngon ceurita lôn. Klik awak nyan, taklik tanyoe, tanyoe taingat keu naseb droe teuh jameun. Ha, weueh até. Weueh até kan dendam, weueh. Ha, até peugah, geupeugah lé keuluwarga, peugah meunoe, geupeugah meudéh. Tanyoe kan ka teuingat ka tadroe teuh jameun. Dendam dah hana sapeue na. Tetapi perasaan jiwa nyoe hék that bak tapeuubat. Meuingat-ingat, meuingat-ingat, meuingat-ingat teuh. Ha. Maka nyoe, tanyoe ramé-ramé inoe neujaweueb, neupeugah. Kadang-kadang na syara droeneuh, syara tanyoe nyang keuneuk jak jok aneuk keunoe, geujak jok keuluwarga geuh. Tatueng, neupeugah persyaratan. Meunoe, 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 meunoe. Man kan pre nan. Pre di kanto. Tapi awak kanto ngon lôn hana pre. Awak nyan ijak bak lôn, "Abiya nyoe na itamong yatim lhèe droe uroe nyoe." Man, sijuta dua, Abiya. Peuet reutôh sidroe. Awak nyoe payah jak cok péng nyan bak lôn. Ilôn nyang hana payah kumutang pat laén, kujok keu awak nyan. Mampu tajak jok deh droeneuh, droeneuh, Abiya. Lôn pimpinan. Tapi keubutuhan inoe dayah kan berjalan. Nyang ka tho aneuk miet ladôm. Bantai. Kosmoh. Ladôm si hana tapunai. Pat icok péng awak nyoe, ka ijak sibak geutanyoe jak lakèe. Maka dalam hal nyan nyoe harus tameungerti. Man putra tanyoe taniet. Ilôn pribadi kumeunoe. Ureueng droe nyang ék neuseutôt lôn neuseutôt, nyang ék neuseutôt, nyang bèk na tham lôn. Droe jak ju jalan droe. Nyoe lôn kujak jalan droe ku. Itanyoe taniet amai ubé ék, Nabi neupeugah, "Man sahala ala talibil ilmi, faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah." Siapa saja yang memudahkan orang lain untuk bisa belajar ilmu agama, maka bagi orang yang mau memudahkan, membantu orang lain supaya mudah dalam mencari ilmu, Allah membalas orang itu lebih mudah sampai ke syurga. Nan na. Ureueng bantu gob untuk jak beuet, nyan geubantu tanyoe lé Allah Taala bagaih trok di dalam syurga. Sabab tanyoe tabantu gob untuk tamong lam syurga, geubantu tanyoe lé Allah. Ha, walaupun tanyoe hana tajak beuet sabe-sabe. Hana tareumpok jak, kadang macam-macam lah. Itanyoe karek, itanyoe ka tuha-tuha lagèe nyoe. Tetapi pat nyang na neungieng aneuk miet jak beuet di gampông. Aneuk droeneuh, aneuk gampông neuh. Neuteupeue jih ineuk jak beuet, ineuk balek u dayah. Meunyo na péng 10 ribèe saja neuhôi. Teungku, keunoe neujak ilèe, hai nyak keunoe kajak ilèe, pajan kabalek u dayah. Singoh miwa kubalek. Kameureumpok ngon lôn singoh teuka balek beuh. Pakon? Kameureumpok siat na peue keuneuk peugah. Na péng sajan 5.000, 5.000 neujok. Nyang paih na seudeukah bak lôn beu. Kabloe ié bak jalan meusaboh plastik. Ka jeuet. Ka hana laén. Nyan ata nyang dijok, ata nyang tajok lé geutanyoe uroe nyoe, geutuléh lé Allah Taala ka langsong jituléh bak malaikat. Teutapi nyang rahmat jih meunyoe jadeh jih malém, na roh péng tanyoe. Nyan ileumèe nyang na bak jih, ibi keu ureueng laén singoh, iseumeubeuet ureueng laén jih, nyan na roh péng tanyoe, walaupun 10.000 pirak. 10.000, tateupeue sigoe ka malém ngon péng 10.000 tanyoe. Nah, hai na péng-péng ureueng laén. Maka nyan ata nyan Allah Taala han geusia-siakan. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun dalam hadis Nabi peue? "Fastabiqul khairat." Berlombalah dalam berbuat kebajikan. Sama ti. Ha, tajok seudeukah. Ha, meusti teukeudi hana neumé laén na teuco teuleubeh paih. Pakon teuco teuh nyan darah teuh. Hai peue keuluwarga. Hubungan rahim. Ha, hubungan darah deungon geutanyoe. Ha, meunan. Syahdan, sunat muakkad menuntut akan malam Lailatul Qadar itu di malam 10 malam yang terakhir daripada bulan Ramadan, dengan membanyakkan berbuat ibadat di dalamnya, di dalam malamnya, dan membanyakkan meminta doa dan membanyakkan mengucapkan, membanyakkan zikir kepada Allah. Bersalahan ulama dan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam ketentuan Lailatul Qadar. Kata Imam Malik radhiyallahu an, bermula malam yang terlebih harap akan Lailatul Qadar itu, yaitu di dalam sekalian malam 10 yang akhir, yang di dalam bulan Ramadan, dan tiada terlebih muakkad setengah daripada setengahnya. Meunyoe kheun Imam Malik, ateueh nama bak 10 nyang akhé, barangkajan jeuet. Hana geupeugah 27, hana geupeugah 21, hana geupeugah 25, nyang jeulaih malam ganji. Óh lheueh nyan, óh watée dudoe-dudoe uroe nyoe, hai kareuna ka tangieng-ngieng kitab, na geujok-jok kitab lé ureuëng ataupun na geupeuleumah-peuleumah lé rekan-rekan, ureuëng teumuléh-teumuléh. Nyang leubeh brat geuharab Lailatul Qadar nyan keujadian jih malam ganji dan malam ganji nyan idong malam Jumat. Maksud malam 23. Malam 23 nyan paih malam Jumat. Nyan leubeh brat geuharab lom keupada Lailatul Qadar. Pakon? Karena meusapat dua boh keulebihan. Yang satu keulebihan malam Jumat, malam yang terlebih daripada malam-malam lain, dan meunyoe teukeudi malam ganji, memang nyan ka iduek bak malam ganji. Man saah-saah Lailatul Qadar nyoe pakiban? Wallahu a'lam. Nyang ka teuntée, ureuëng nyang ka teumé-teumé Lailatul Qadar, nyang peurtama hana peugah-peugah bak gob. Paléng-paléng, sabé keudroe-droe beu nyang ka na inan. Nyang jeulaih lagée nyang ka neutuléh bak kitab nyang ka tabeuet lé geutanyoe, di saat Lailatul Qadar itu mau sampai saah yang sebenarnya, maka sebelum trok bak saah Lailatul Qadar, nyan lupie atawa trok lam tuleueng pasti na. Khip-khip teuh. Lupie lam punyueng, lam utak teuh lupie. Pakon lupie, pakon puna angén, padahai angén hana, tapi lupie keudroe. Peue sabab? Karena banyak lalu lalang malaikat. Nyan angén sayeuep malaikat nyan tu. Ha, angén sayeuep malaikat nyan dirui sampéng geutanyoe nyang geujak pruh bak kudok teuh. Ha, ya ladôm ureuëng, meunyoe teukeudi óh watée ka lupie nyan geucok jaléng bugei. Dan cukôp göt teungeut. Langsong teungeut. Lupie that. Ha. Meunyoe raseuki geutanyoe, alhamdulillah meurumpok, meunyoe hana raseuki geutanyoe, hana cara. Ha, ureuëng teungoh geubeuet Quran geupiôh. Teungoh geubeuet Quran roh geupiôh, entah ka sakét ke, ataupun sakét ke. Ataupun ka roh geupiôh lah. Nak meugeubeuet aju, ha, teuk ka meunan, soe-soe nyang geupiléh lé Allah Taala hana pat dapat sayang. Ha, ladôm ka roh geuteubiet geuatong seumayang, hai walaupun nyan mantong teutap dalam ibadat. Tetapi na ureuëng nyang putôh iktikaf geuh. Pakon geuyue piléh iktikaf watée saat terakhir daripada buleuen-buleuen Ramadan, malam-malam terakhir daripada buleuen Ramadan, tanyoe geuyue piléh geuyue iktikaf. Paling tidak ka hana taibadat laén, geutanyoe ada nilai beriktikaf. Nyan kelebihan daripada malam Lailatul Qadar. Wallahu a'lam.